Ngwana khoshi wa mohlake o ba mohlaka marole o ba mohlopia mmasibuta sa di mosolo mathebo sana ka dira le magodu a tuba o ba phoko le phokwana o ba mabwe maramaga mabwe magolo ka mabedi a matapang ke go mae ya tshulwane tshulare ke ba uba ke morekereke a lebotsa ke khoshi ke sepita mangana ke sepita mpa ja mogolong kwana a phasha magaroleng ba re ba uba le botsa o tlwetse motaga molomo ba uba le botsa nke ke kgomo e tshungwana nke ke sunurusara kubu a tebe o re ke se tlhotlele sa wa raka o ba modiši a ditšhatlana o re ka molamo a tshipi a tlhatlogala lolo la tšhupa bogadi a mabetha a bokone thulare ke ngwana kgoši wa sekhuku ke ngwana kgoši wa sekhukhune sa malema wa kgoši wa mašila manyama wa mašila a gatiša ka lekopelo ke mma mosela a matuba ke tsotsoboko a tšhoša ba re mosela o tlhatlha le phoka lefokeng ke tsotsoboko a tšhoša ke tsotsoboko mmana ka lephatleng ba re nakala ga golana la palela masole le šitile maburu ka lenareng re etetša tšhitšhila manyama ke mmadira di senago mosepelo ore ka lekwakoto ore ke epolotše nkokoto tabana kgolo sehloma ke tau ya sekwati se gapa-gapa se le ngwana ore tau ya sekwati ke hlatša marega selemo se tlago ke a gafa-gafa ore gata dikgomo ka kgethana thamagana ke kgethile name botse lehlakori ka jaka kwana mošopjare re kgwana la mobao ba tlebore bau ntamišitše ba reno bana ba gago bapedi ke a letamo le gone gona re kwa bose ke bona mašatši a šabelo a le mo a ketelele Kgošikgolo wa setšhaba se segolo sa Bapedi Kgošikgolo ebile leeto le letelele kudu o re le fihle mo le gona le kgono le se ke nyaga go le buša sona ke gore le tekwa jwang tobela re tekwa re le motlotlo ka kudu ka ge re le tseba gore e tšwa kgole kua ga borena dintwa e be le tšentši le kgono šifa re bolokegile re re Bapedi thabang pula šeo re na le mmereko o montši ka kudu go kgobokanya setšhaba sa ga borena re tlo thoma ka ona magoši gore ba tle tsebe re ba gopotse gore bogoši ke eng re batle bona batle ba te thabele batle ba te gantšhe ka bogošikgolo jo ba bo hweditšego magoši a hweditše maatla setšhaba sa Bapedi se filwe mpho ye filwe ke bona badimo le yona sekhukhune wa mathomo ke yana a tlo re latlhagana mo lefase le la borena la Kanane jwale batho ba meepo sa mathomo re santse re šale molao morago go na le selo se ba se bitšago illegal mining ka moga borena se se thunkanyago molao se se dirago gore go ska ba le tsebe gore mang ke mang jwale ka yona meepo e ya ga borena e ga ke tlo bolela ka yona meepo e swanetše e thome ka go hira bana ba motse bana ba lapa bana ba motse wa ga thulare pele re tlo hwetša ba bangwe ke bona gore e ka kgona go thuša le gona a re feng baswa a chance re ba fe chance ya gore le bona ba kgone go hwetša other opportunities mo la dimeepong moepa se go no epa fela o ntšha seo se ntšhago o ile o fa e mongwe ka ntle ga naga go na le mo e le gore ka kgona go processa dilo tše kana ka mo nageng ya ga borena then re tsebe gore le gono gona se se tšwago se tšwa se le se fedile le gono ba le ba ka ntle ba tla ba šitše ba feditše ba processitše dilo tšela tša ga borena ba etla ba tlo re rekišetša gape gana ka mo nageng le ja mathomo ke yona unity ke nyaka go kgobokanya setšhaba sa Bopedi ka peace re tseba gore khutšo e gona ka gore ga ile tseba re tšwa kua dintweng kua morago kua re sa go betše mara re ra gore a re kopaneng a re ageng setšhaba se sa ga borena
and se se tle di tlago le go pula gore le nna ke le so ke sa le moswa matšato a sa le gona ke tlo kgona go bona gore ke bafe ba ka re ba tamelago ba ka re fa go tsona di-advice re bone gore na re ka tšwetša bjang setšhaba tse tša rena morago le ge ke tlo bolela ka baswa ke ba bantšhi baswa šibale ba tloga ba ya Gauteng ba re bo nyaka mebereko mo le gore Gauteng e fedile Gauteng a e sana mebereko Gauteng jwale šetše le poleke re sa e tsebego jwale bana ba borena ga ba bowe mobu wa bona sho meepeshe bana ba borena ga ba bowe ba tliše thuto tše ba di hweditšego mo di hweditšeng kwa university wa kae ba tle ba thekge ba bangwe ba ile gore ba mo kgwenageng ba sa ithuta re mobu wa bolena sho tlang le tlele o hlatlobeng. What I think all of us must notice is that it doesn't help to keep on fighting for kingship. Kingship is something that you inherit from birth. So now that the court has determined, it is now final that Kgoši Thulare Thulare III is the king of the Bapedi kingship. So all of us who happens to be Bapedis must unite around, or should I say must rally around this king, Thulare wa boraro. That should include his uncle, Kgoši KK, Kgaodi Hlabirwa Bauba. I would want to urge also him to ensure that he rally around his son and make sure that there is unity amongst the Bapedi kingdom. I feel very good, not only for myself, but for the entire leadership that is currently in power now, including the president himself, because it was a worrisome issue that you've got a kingdom that represents one of the biggest, or should I say, royal houses, one of the biggest tribes and culture in this province. Remember, about 53% of the people of this province are the Basotho ba Leboa, and then most of whom are Bapedis. So if you have a situation where this kind of problem has been resolved, I think all of us must rejoice. All of us must say, this is now Uhuru for the traditional leadership in this province.